สามเณรหันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ทรงผนวชนะ กราบสามครั้ง เข้ามาในท่ามกลางสงฆ์ ขึ้นมา ครับ ขอประชาสัมพันธ์ครับ Ayante bhante, ayaṃ saṅghāti, ayaṃ uttarasaṅgho, ayaṃ antaravāsako. Gacchāmuhi okāse tiṭṭhatha. ยืนเลยธงไปเลย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, āriñjayo ca jayadhammo ca sudhiro ca āyasmato dvāradhammassa upasampadāpekkhā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ āriñjayañca jayadhammañca sudhirañca anusāseyyaṃ. Suṇasi āriñjaya jayadhamma sudhira, ayante saccakālo bhūtakālo, yañcātaṃ taṃ saṅghamajjhe bhuñjante, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ. Mā kho vitthāsi, mā kho maku ahosi, evaṃ taṃ bhuñjissanti, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ. Bhante. Khanto. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Pūjisosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante āriñjayo nāma. Ahaṃ bhante jayadhammo nāma. Ahaṃ bhante sudhiro nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā dvāradhammo nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, āriñjayā vattabbaṃ, asaṅghaṃ natthīti vattabbaṃ. Santi te evarūpā ābādhā. Uddhaṃ. Natthi bhante. Gandho. Natthi bhante. Kilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Apamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhujissosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nasi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi. Ahaṃ bhante Ariñjayo nāma. Ahaṃ bhante Jayadhammo nāma. Ahaṃ bhante Sudhīro nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Bhante āyasmā Dhavalagammo nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Ariñjayo, ayañca Jayadhammo, ayañca Sudhīro, āyasmato Dhavalagamassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Ariñjayo ca Jayadhammo ca Sudhīro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Ariñjayañca Jayadhammañca Sudhīrañca upasampādeyya āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Ariñjayo, ayañca Jayadhammo, ayañca Sudhīro, āyasmato Dhavalagamassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Ariñjayo ca Jayadhammo ca Sudhīro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena. Saṅgho Ariñjayañca Jayadhammañca Sudhīrañca upasampādeti āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati Ariñjayassa ca Jayadhammassa ca Sudhīrassa ca upasampadā āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Ariñjayo, ayañca Jayadhammo, ayañca Sudhīro, āyasmato Dhavalagamassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Ariñjayo ca Jayadhammo ca Sudhīro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena. Saṅgho Ariñjayañca Jayadhammañca Sudhīrañca upasampādeti āyasmatā Dhavalagamena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati Ariñjayassa ca Jayadhammassa ca Sudhīrassa sudhīrañca upasampādeti, āyasmatā thāvaradhammena upajjhāyena, yassāyasmato khamati, ariñjayassa ca jayadhammassa ca sudhīrassa ca upasampadā āyasmatā thāvaradhammena upajjhāyena, so tumhassa yassa na khamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena ariñjayo ca jayadhammo ca sudhīro ca āyasmatā thāvaradhammena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghassa. Anuññāyasī kho ahaṃ bhagavā upasampāditvā cattāri nissayanissayantāni ca akaraṇīyāni ācikkhituṃ. Piṇḍiyā lokabhojanaṃ nissayya pabbajā tathā bhoyavajjeva ussāho karaṇīyo atirekalābho. Saṅghabhattaṃ padesabhattaṃ nimantānaṃ saḷākabhattaṃ bhaggikaṃ uposathikaṃ pāṭipāṭikaṃ paṃsukūlacīvaraṃ nissayya pabbajā tathā bhoyavajjeva ussāho karaṇīyo atirekalābho. Gomāṅkapāsikaṃ koseyyaṃ kambalassaṃ sāhanaṃ saṅghaṃ rukkhamūlasenāsanaṃ nissayya pabbajā tathā bhoyavajjeva ussāho karaṇīyo atirekalābho. Vihāro attayoko pasādo ameyyaṃ guhākuṭiṃ muktapesaccaṃ nissayya pabbajā tathā bhoyavajjeva ussāho karaṇīyo atirekalābho. Sabbe navanītaṃ tilaṃ mātupānītaṃ upasampannena bhikkhunā methuno dhammo na paṭisevitabbo asaṃvasso tiracchānagatāya. Bhiyyo bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevati asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Seyyathāpi nāma puriso sīsajjino abhabbo tena sarīrapañjarena jīvituṃ, evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Taṃ bhoyavajjevaṃ akaraṇīyaṃ. Upasampannena bhikkhunā adinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ na āgatabbaṃ asaṃvasso ti. Na salākaṃ upādāya yo bhikkhu pādaṃ vā pādārahaṃ vā atirekapādaṃ vā adinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ ādiyati asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Seyyathāpi nāma pandurasamantānaṃ pamutto abhabbo haritattāya, evameva bhikkhu pādaṃ vā pādārahaṃ vā atirekapādaṃ vā adinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ ādiyitvā asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Taṃ bhoyavajjevaṃ akaraṇīyaṃ. Upasampannena bhikkhunā sañcicca pāṇo jīvitā na voropetabbo asaṃvasso. Kunthakipālikaṃ upādāya yo bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeti asaṃvasso gabbhapattānaṃ upādāya asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Seyyathāpi nāma puthū silālambidā abhinnā apaṭisandhikā hoti, evameva bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropetavā asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Taṃ bhoyavajjevaṃ akaraṇīyaṃ. Upasampannena bhikkhunā uttariṃ manussadhammo na ullampitabbo asaṃvasso suññāgāre averamaramiti. Yo bhikkhu pārijjo icchāpakato asantaṃ abbhutaṃ uttariṃ manussādhammaṃ ullampati jhānaṃ vā vimokkhaṃ vā samādhiṃ vā samāpattiṃ vā maggaṃ vā phalaṃ vā asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Seyyathāpi nāma tālo mattakkañjino abhabbo puna vihariyā, evameva bhikkhu pārijjo icchāpakato asantaṃ abbhutaṃ uttariṃ manussādhammaṃ ullampitavā asamaṇo hoti asakyaputtiyo. Taṃ bhoyavajjevaṃ akaraṇīyanti. Anekapariyāyena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ samaggāhataṃ samādhi samaggāhato paññā samaggāhatā yāvadeva tassa maṇṇanimmānanassa pipa̱sābhiññāyassa ariyasamaggāhatassa vatthupaccedassa taṇhakkhayassa virāgassa nirodhassa nibbānassa sacchikiriyāya. Tattha sīlaparibhāvito samādhimahapphalo hoti mahānisaṃso samādhiparibhāvitā paññāmahaphalā hoti mahānisaṃsā paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samādeva āsavehi muccati seyyathīdaṃ kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Tasmātiha vo imasmiṃ tathāgatābhave ṭhite dhammavinaye sakkaccaṃ atthi sīlasikkhā sikkhitabba atthi cittasikkhā sikkhitabbā atthi paññāsikkhā sikkhitabbā tattha pamādena sampādetabbaṃ. Ahaṃ bhante. พาดลงไปข้างล่าง ที่มีดอกไม้ก็เอามามอบ ประชาชนญาติโยมมาทุกคนเลยนะ ลุกมา ลุกมาทุกคนเลย ทั้งด้านนอกศาลาด้วย หลวงพ่อให้มาเร็วๆ นะ อย่ามาช้า เดินมาด้วยความรวดเร็ว ส่วนดอกไม้ก็ส่งมานะ หลวงพ่อรู้ว่าเป็นของใคร น้อมศีรษะลง ยกบาตรถวาย สาธุ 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 ต่อไปตั้งใจอธิษฐานจิตกรวดน้ำรับพร ข้างหลังยืนได้นะ จะได้มองเห็น Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครบริบูรณ์ได้ฉันใด Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ. ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว Khippameva samijjhatu. จงสำเร็จโดยฉับพลัน Sabbe pūrentu saṅkappā. ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ Cando paṇṇaraso yathā. เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ Maṇi jotiraso yathā. เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี Sabbītiyo vivajjantu. ความจัญไรทั้งปวงจงบังราบไป Sabbarogo vinassatu. โรคทั้งปวงของท่านจงหาย Mā te bhavatvantarāyo. อันตรายอย่ามีแก่ท่าน ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. ขอสัพพะจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สวดชยันโตพร้อมกันนะ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto